Salve, salve, salve família, kel é Gosmar Punga MC, Pika dos Pika. Antes nu começa vídeo família, inscreve na canal, comenta, compartilha e deixa aquele like pa subir retenção na YouTube família. Sima eu sabe, gosto nu sa saga de trazer tudo vídeo tudo dia, trazer dois vídeos, um vídeo pa semana. Nhos fica ligado, nu sta um bocadinho afastado, mas já nu sta de volta, I'm back in the street. I'm back this vídeo. Subscreve, deixa aquele like, comenta, partilha. Pa tudu algen, pa bu inimigu, pa bu amigu, pa tudu algen, pamo Píkarus Pika sta na ária. Sima bu sabe, Píkarus Pika é xéfi kontiúdu, nos ki é. Sa ntende? Nos ki é lideransa na internet, fika ligadu. Nton, sima bu sabe, Phil G é un é un artista ki ta da se opinion livri, espontamentadi, el ta fala ku ke el ta pensa. Nton, el da un série di opinion, el manda bifi pa Zeca Nha Rinalda. Fika ligadu, N ta pô kel vídiu ta pasa, nu ka sta papia txeu pamodi oxi sta mutu kalor. Nton es fika ligadu, família. Bo ki ten algun kuza di papia, bo kel ki ten algun kuza di fala, é so bu manda vídeo li pa Píkarus Pika, nu ta traze pa nhos, ok? Fika ligadu, nu ta konsta na prósimu vídeo, pô, ten un polémika tanbe pa N sai ku el tanbe, é kuza é brutu. Fika ligadu pamodi mi ki é rei, nu é ka mi ki é rei, nhos ki é rei, nhos ki ta da oi vídeo, nhos ki ta da kel like. Família, ka bu skese di zimola, dja N pidi-u monti bês, like é ka di é di grasa, ka pa paga. Nton é di grasa, nton baza la. Smash la, nton baza kel like di grasa ka pa paga, nton fika ligadu, fui! Kenha go ki nhos ta ben ingana ma nhos kre omi ki ka ta bebi, ka ta fuma, omi sériu, omi dretu, abo omi dretu ka mestedu, bo mudjer o kes omi dretu es ta kore del. Gosi ta ben un dretu, ta ben un ka dretu, kel ka dretu es ta txiga es ta ranja ku el sen rola txeu. Bo ki ta da pa dretu, es ta da-u volta, es ta da-u kurva, es ta da-u pa li, es ta da-u pa la, es ta tenta umilha-u pa es tenta odja si es ta ranja ku bo. Ma kel ka ka dretu, kel ki ka dretu, ki es sai ma es ka dretu, es ta txiga es ta intrega tudu, es ta intrega barku, sima es ta fla, toma bu navega. Pode ta ntende un kuza? Gosi li, el ta ben ku kel múzika la, e múzika nu ten ki ta obi, sera ki el tanbe dja da barku na pedra, dja kebra rostu, dja ba konserta, dja ben, gosi li, e ka ranja un algen dretu, e ka ta fuma, ka ta bebe, pa e trata di troxa, pati, e kel la ki gosi nha mudjer dja kre. Nton, ami N ka ta bebe, N ka ta fuma. N ta atxa mi un rapazinhu dretu sériu. Oi, N ta konkista un dama gosi li, N ta ben ku papu, yo, ami é un rapazinhu dretu, N ka ta bebe, N ka ta fuma, N ta trabadja, N ta luta, nu ben ku nu ta kre konstrui nos vida, ba ta ntende kuza? Bu atxa ma e ta kre-m? Ó, xita! E ta da-m skiva, e ta da-m vírgula, e ta da-m so stilu, e ta fla, nah. Pungu la pungu é mutu bakan dimas. Tudu bes ki meste algun kuza, N ta apoia-l. E ka ta fika ku mi non. E ta fika ku kel gaju la ki ka ta nporta ku el, ki ka ta ka ta interesa pa el, e ta fika ku el, e ta ba fika na mas. Bu ta ntende un kuza? Mudjer é si. Mudjer ta ta valoriza ta ta valoriza un pesoa dretu. So ki e ten mininu, ora ki e tene prubléma, pa kel algen dretu ba rezolve-l se prubléma. Kel algen eradu ki el ta fika ku el, ki el ta atxa ma é dretu, kel-la ka ta suporta-l na óra ki el sta nisisita di algun kuza, nau. Kel-la nen na se bera ka ta txiga. Bu ntende? Óra ki el meste, kel algen ki el ta atxa ma ta djuda-l, ka ta djuda-l. Kel ki ta djuda-l sénpri, ki el ta trata di tolu. Ora ke meste ta fla, E ta txoma kel tolu pa e sabe ma kel tolu gosta del, senpri ta silisiona si prublema. Ba ta ntende un kuza? Mudjer ka gosta di omi dretu. Mudjer gosta di omi dretu pa es trata di troxa. Presta atenson, pega vizon, nha manu. Ba ta ntende un kuza? Gosi el e ta ben ku muzika la, e ka ten vergonha, e ka ten vergonha. Muzika sabi sin, ben kantadu, ma e ka ten vergonha. Mi N ta fla ma e ka ten vergonha, se pamodi kel-li ta bai pa tudu minis. Nhos ka ten vergonha. Kel ómi ki ta valoriza nhos, ki ta da nhos amor, karinhu, atenson, kel-la nhos ka krê. Nhos krê kes ki ta ranja 10, 15 mudjer pa nhos djunta kadera un monti la mó fuminga ki é sukra. É si, nhos krê ómi ku karu, ku dinheru, má é kes ómi ki ten dinheru tudu ten ses mudjer. Ka ta valoriza nhos. Ba ta ntende un kuza? Ma di mudjer é di isensia. Mudjer gosta di bandidu. Kel é, kel é sertu. So fla mudjer ma é ka bandidu, a minha pasa ku mi. Dja N fla minha, minha pensa ma é bandidu. Kantu ki N fla ma é ka bandidu, dja konbersu vira otu. Ba ta ntende un kuza? Pamodi? Mudjer oji en dia kre vive un iluzon dimás. Un iluzon, un vida di porkaria, un vida superflua, ta ntende un kuza? Pa má bu tenta mostra un pikena ma bu kre fika ku el, ma bu kre fika, ma bu kre mostra-l, ma bu kre vive ku el. Ba ta ntende un kuza? I la e ta fla, será ki el kre vive ku el di verdadi mê? Nen ka ta liga-u alvês, ba ta ntende un kuza? Mas. Un kuza ki ta pasa na Purtugal txeu. Abo mudjer di Purtugal ka meste omi no. Mudjer di Purtugal, un restu kre omi pa djuda pa omi djuda-s paga konta. Pa omi djuda-s safa vida. Ba ta ntende kuza li é si ki es kre. Pamodi li es ta atxa ma es ta trabadja, ma es ma es pode, ma es ten liberdadi, ten, tudu es ten mê. Mas un otoridadi ki Deus da da omi é pa mudjer sirbi-nu. É ka kuza di machismu. Nton, mudjer ten ki ser submisa omi. Omi ki ten ki ser lider di kaza, omi ki ten ki ser omi di kaza. Ba ta ntende un kuza? Mas, nha mudjer oji en dia. Nhos kre da pa nhos ki nhos ki é xefi é xefi. Nton, ten minis ki dja N konkista, ki N kre fika ku el memu, i otus manus, bu sa ntende kuza? Bu ta kre un dama rialmenti memu, kel dama nen ka ta ligau na rostu, nen ka ta djobe-u na rostu, nen ka ta kre sta bu pertu, pamodi es ta atxa ma bu ten un perfil sériu dimas. Bu ta ntende kuza? Mudjer kre algen ki ka ten risponsabilidadi ninhun. Kel-la é sertu, kel-la é faktu. Gosi N ta bai mi ku N ser risponsavel. Pa konkista un dama, si nhos kre nu ta faze un testi sosial, nhos ta odja. Nhos ta odja, kel kuza ki entra prova, dja N txeka, dja N txeka, dja N retxeka, ma el el me lansa un múzika li, era pa ka lansaba, era pamodi, na, so si kes, so si kes di nhos 30, 30, 40 li, ki dja dja kabesa na paredi, dja kebra karu, dja kebra rostu, dja odja ma soluson é ranja omi di valor. Ba ta ntende un kuza? Omi di valor ki ten puder di asumi nhos responsabilidadi djuntu ku di ses. Nhos mudjer, nhos kre omi so pa djuda nhos ku nhos prublema. So nhos ranja gosi li, N tene renda pa N paga, N ten mininu pa N kuida del, N ten kel-li, N ten kel otu. Sima ki kel otu ki el tinha ka te ka sa rezolve se prublema. Sin, kuandu nhos ta ranja un pesoa, nhos ta ranja ku ses prublema ku tudu. Ba ta ntende un kuza? Nhos ta dividi nhos prublema. Mas, lenbra tanbe ma el é ka el ki é pai di bu fidju. Ma é ka el ki kazau prublema. Ba ta ntende un kuza? Nhos kre omi perfeitu, nhos ba fase la Fonte Lima, nhos ben ka Purtugal. Nhos kre omi perfetu, nho ba fase la Cabo Verde, nho faze, nho tenta fla perfetu ka existe, mulher perfetu ka existe, li é so corno ki sa ta podu pa tudu ladu, so fuma xixa, so fuma padjinha, tudu dodu. Ba ta ntende un kuza? É kela ki jovens di oji kre. Nho mudjer di Cabo Verde, nhos kre omi so ku dinheru pa silisiona nhos prublema. Pur isu tanbe ki rapaz sa ka ranja ku branka, pati! É si, ami é so branka ki N ta ranja tanbe, dja N fla dja. Pamodi tanbe N sta ku un xori ki N sta kurti fika ku el, e da-m so pa dodu, ye! Mi sta xatiadu tanbe, N sta fla, klaru, fui! Nu ta konta na prósimu vídiu. Nhos sta putensi, nhos kre omi se, nhos kre so bandidu. Kabu Verdi ki ta pia tudu pikenu ki é so bandidu. É ka so bandidu? É ka bandidu ki nhos kre? Bandidu ta da nhos un, dos, tres fidju, pati, ta larga nhos na mundu, nhos ten kóre tras di rapaz ki ta trabadja pa solusiona nhos prubléma. Nhos pensa ma algen é efikás, ô. Dja N fla, dja N fla dja. Múzika di Aila Almeida li. Múzika sábi sim, ma múzika li konta só mintira, nhos kre ngana omi, ma nhos kre omi ka ta fuma, ka ta bebe, nau, nhos é di trosa. Bien ki N só fla minina ma N ka ta minha da runha ros ke sta kontenti ku mi, sima N fla-l ma N ka ta fuma, ma N ka ta bebe, dja klima da mori, da mori, po e pensa ma mi dja mi é un bagabundu, ya, kantu ki N mostra ma mi é un omi di valor. Ba ta ntende kuza? Un monti mudjer é pa ka sta nen na nos pé. Nos ki é omi di valor, nos ki é omi di konprimisu. Ba ta ntende kuza? Kes mudjer ku odja ma é sen valor, kaga nisu, manu. Dexa pa tras, pamodi el ka ten valor. So kel ki el ten di oferese-u é ka sufisienti. Ba ta ntende kuza? Nton é kel-la ki omi ten ki ser. Bo ki é omi di valor, bu ten ki ruspeta bu kabesa. Pamodi bo é omi di valor, omi di valor sta poku. Bo ta ntende un kuza? Mudjer di valor tanbe sta poku. Bo ki tene un mudjer ki ta tratau dretu, ki ten valor, ruspetal, amal, kuida del, pamodi si bu perde, nha manu, sta skasu. Bo ta ntende un kuza? Sta mudjer di valor, sin. Sta omis di valor, sta sin. Ten pesoas ki ten valor mesmu sosial i, i tudu, manu. E sta skasu, pamodi oji en dia mudjer kre so fuma, so kre bebe, so kre xipa. Aí mudjer, bo mudjer, bu ta fuma, bu ta xipa, na nha bera ka bu txiga. Pamodi si N ben é so pa N panhau, pa N stika korpu, pamodi bo N ka mesteu. Bu ta ntende kuza? É kela ki ba faze. Rapaz, mudjer ki kre so bebe, xipa, nhos kaga nel. Dja N fla dja, fui. El el meri tanbe, dja da rostu na paredi, dja toma vergonha, gosi e kre omi ki ka ta bebe, ka ta fuma, pa, pa, pa kuida del. Ya, sta dretu.